teadmisena esineb meile Statistikaameti juhtivstatistik metoodik Anu Tõnurist. Tere siis ilusad pärastlõunad ka minu poolt. Kui siin kahe päeva jooksul on juba väga palju mainitud rahvaloenduse andmeid, siis mina jätkan sama radapidi ja räägin teile siis rahvaloenduse andmetest ja rahvustest. Ja puudutan siis tänases ettekandes suurimaid rahvusrühmi Eestis. Räägin natukene, kuidas on rahvuskoosseis muutunud ajas. Seejärel vaatame, millised on Eestis väiksed rahvusrühmad ja kuidas on nende lõimumine ühiskonnas. Kõigepealt siis natukene sellest, et kuidas rahvust üldse loendusankeedis küsiti. Et igal inimesel oli siis võimalik määrata üks rahvus ja see oli siis rahvus, millega tunti end kõige tihedamalt etniliselt ja kultuuriliselt seotud olevat. See tähendab siis seda, et rahvaloenduse mõttes me räägime etnilisest rahvusest ja mitte natsioonist, ehk siis ingliskeeles väljend nationality. Et Eesti on selles suhtes küllaltki huvitav ja eriline riik, et kui me vaatame näiteks rahvaloenduse andmete kasutamist, siis absoluutselt tipus on andmed rahvuste kohta. Ehk siis tegelikult huvitab just inimesi see, kui palju on meil eestlasi, kui palju on muutunud näiteks suurimate vähemusrahvuste osakaalud rahvastikus ja nii edasi. Ehk siis see teeb ka võimalikuks selle, et me saame siiski loendusankeedis küsida etnilist rahvust ja meile ei võeta seda diskrimineerimisena. Muus Euroopas see nii enam ei ole. Ja kasutatakse näiteks pigem inimese identifitseerimiseks siis kas kodakondsust või sünniriiki. Ja lasterahvuse alla 15-aastaste laste määrasid siis vanemad. Ja mis on siis peamised tulemused? Rahvaloendus näitas siis, et Eestis elab 180 erineva rahvuse esindajaid ja 12 neist on siis Eestis üle 1000 esindaja. Neid võib siis pidada Eesti suurimateks rahvusrühmadeks ja need on siin slaidil ka välja toodud. 38 rahvusel on vähemalt 100 esindajat Eestis. See number on natukene tõusnud. Eelmisel loendusel oli selliseid rahvusrühmi 35. Ja väikseid rahvusrühmi on meil väga palju, nimelt 142. Ka see arv on tõusnud. Eelmisel loendusel oli selliseid rahvusrühmi, kellel on siis Eestis alla 100 esindaja, 109. Ja nüüd siis kõigepealt suurimatest rahvusrühmadest. Suurimatest rahvusrühmadest rääkides saame me näha kõigepealt seda, et ainsa rahvusrühmana on oma osaga tähtsust rahvastikus kasvatanud eestlased. Küll õige vähe, tegelikult kahe loenduse võrdluses ainult 1% võrra, kuid siiski kasvatanud. Jah, arvuliselt on küll eestlaste arv vähenenud, aga osatähtsus see juures tõusnud. Kõigi meie suurimate vähemusrahvuste, nii arvukus kui osatähtsus, on loenduste vahelisel ajal vähenenud. Ja kõige tugevamalt on sellest mõjutatud eelkõige siis valgevenelased ja ka soomlased tegelikult. Ja mis võib olla siis selle vähenemise põhjuseks? No tegelikult on neid põhjuseid juba siin selle konverentsi kahe päeva jooksul ka korduvalt mainitud. Tegemist on ühelt poolt demograafiliste protsessidega, ehk siis rahvastik vananeb. Sünnikohordid on aina väiksemad ka teiste rahvuste esindajatel ja loomulikult rändeprotsessid, nagu professor Tiit Tammaru eile ka Vabariigi kodanike saates välja tõi, siis millegi pärast rändavad Eestist välja just mitte-eestlased. Ja loomulikult ei saa ära unustada ka tegelikult seda fakti, et tulevaste põlvkondade või nüüd peale kasvavate põlvkondade inimesed ei pruugi ennast enam identifitseerida oma vanemate rahvuse järgi. Ja eriti võib-olla on sellest mõjutatud
need inimesed, kes kasvavad segarahvuselistes perekondades. Ja siin oleme ära toonud siis suurimate rahvusrühmade vanuskoosseisu. Et mõtteliselt võib jagada siis suurimad rahvusrühmad kolmeks ja võrrelda neid siis eestlastega. Ja vaatame siis, et näiteks sellise mõttelise esimese kolmiku moodustavad venelased, sakslased ja armeenlased, kes tegelikult sarnanevad vanuskoosseisult kõige rohkem eestlastele. Ja laste osatähtsus on natukene madalam, tööealiste osatähtsus sees suurem, kuid võrreldes teiste rahvustega siiski küllalt sarnased eestlastele. Nüüd järgmise kolmiku moodustavad juudid, lätlased ja leedulased. Siin puhul näeme juba selgelt, et nende rahvusrühmade puhul on laste osakaal tunduvalt madalam kui eestlastel. Ja samamoodi on kõrgem ka näiteks eakate inimeste osakaal. Ja kõige viimase ja kõige suurema gruppi siin moodustavad siis tatarlased, soomlased, ukrainlased, poolakad ja valgevenelased, kelle puhul võib näha siis äärmiselt madalat laste osatähtsust. Räägime siin valgevenelaste puhul 2,7% ja väga kõrgest eakate osatähtsusest. Nii et ilmselt on see üks murettekitavaimaid kohti, kui me mõtleme võib-olla pikemas perspektiivis just nende rahvuste püsima jäämisele Eesti riigis. Ja kui vaadata nüüd natukene pikemat ajatelge ja võrrelda erinevate loenduste andmeid omavahel, siis tegelikult on näha seda, et suurimate vähemusrahvuste osas on Eesti üllatavalt stabiilne või see suurimad vähemusrahvused on aastate jooksul meil olnud põhimõtteliselt täpselt samad. Neli esimest on alati venelased, ukrainlased, valgevenelased ja soomlased ja nende arvukuse muutus on välja toodud ka siinsel graafikul. Nüüd kellelegi ei ole enam üllatus ja mitu korda ka juba täna mainitud, et kõige suurem sisseränne toimus meile siis nõukogude perioodil. Ja näeme ka siin, et venelaste, ukrainlaste ja valgevenelaste sellised tipud joontel on just 89. aasta kohal. Ja 89. aasta loendus oli selles suhtes ka väga ilmekas, et ta näitas väga hästi seda, milline sisseränne oli toimunud Eestisse. Et ei varasemal ega ka näiteks hilisematel loendustel ole näiteks loendatud nii palju üle 1000 rahvusesindajaga rahvusrühmi siis Eestis, et neid oli siis lisaks eestlastele veel 14. Nüüd soomlaste puhul saab näha siin natukene teissugust tendentsi. Näeme, et soomlaste arvukus just kui ajas oleks langev ja sellist teravat tippu sinna ei teki. Ja soomlastele tegelikult oleks võin siia lisada ka veel juurde sakslased ja juudid, et selgus huvides ma neid siia ei pannud. Ja siin tuleb nüüd panna tähele küll seda, et jah, soomlaste arvukus just kui ei kasvanud nõukogude perioodil, aga me peame ikkagi arvestama seda, et tegelikult võis põhjus olla ka selles, et soomlased, juudid ja sakslased ka ilmselt ei märkinud loendusankeeti oma rahvuseks, oma õiget rahvust, sest et hirm ikkagi represseerimise ja halbade tagajärgede ees oli piisavalt suur selle jaoks. Nii et täielikku tõde me siin ilmselt teada ei saagi. Nüüd, mis on siis toonud viimased 11 aastat meile? Meie rahvuskoosseis on mitmekesistunud. Meil elab siis täna 38 uue rahvusesindajaid Eestis. Suurimad neist uutest suurimad on siis siin nimetatud. Samal ajal ei ole meil näiteks enam 7 rahvusrühma esindajad, kes veel 2000. aastal olid Eestis esindatud. Ja need olid küll väga väiksed rahvusrühmad, enamasti oli neil esindajad paar-kolm tükki, mõnel ka ainult üks. Ilmselt on siis siin loenduste vahelisel ajal toimunud kas väljaränne või on inimesed ära surnud. Aga mis on selgelt näha? Näha on see, et Euroopa Liiduga liitumine on meile toonud siis just nimelt Lääne-Euroopa riikide rahvuse arvukuse kasvu. Ja seda näitab ka see joonis.
Et kui me nüüd siin vaatame, siis me näeme tegelikult, et kes on siis oma arvukust päris palju loenduste vahelisel ajal kasvatanud ja nendeks on eelkõige siis Lõuna-Euroopa maadest pärit rahvuste esindajad nagu itaallased, hispaanlased, prantslased. Et kui natukene nüüd hommikust ettekannet meenutada, siis räägiti seal ka sellest, et mis on põhjused, miks inimesed Eestisse rändavad ja seal oli välja toodud ka näiteks ameeriklaste puhul, et on õpiränne oluline, et tegelikult need samad põhjused ka siin, et piiride avanemine ja on toonud meile inimesi tegelikult, kes meil nüüd Eestis õpivad, aga samamoodi ka näiteks on lihtsustunud ju töörenne ja nende inimeste seas on siin tegelikult oma jagu just ettevõtete tippjuhte ja juhatuse liikmeid. Liigume nüüd edasi väikeste rahvusrühmade juurde. Nagu juba öeldud, siis on selliseid rahvuseid meil Eestis 142, kellel on siis vähe esindajaid ja tegelikult kokku on neid Eesti 1,294,455 kõigest 2126 isikut. Ja 85 rahvusel elab siis Eestis alla 10 esindaja. Sooline vanuseline jaotus on küllaltki huvitav selles osas, et kui meil muidu on rahvastikus ülekaalus siiski naised, siis väikeste rahvusrühmade puhul on selgelt ülekaalus mehed, et 2/3 on nendest on mehed. Ja vanuselises jaotuses näeme, et väikeste rahvusrühmade seas on vähem lapsi, vähem vanemajäälisi ja just eriti palju tööjäälisi inimesi. Nii et, jah. Ja siin ma olen lihtsalt teile silma ette toonud siis ühe loetelu. Siin ei ole nimetatud kõik väikesed rahvusrühmad, aga suurimad siis nendest. Et kui me nendest räägime, siis te ka näete, et kellest me tegelikult räägime. Ja nagu juba öeldud, siis tegelikult väiksed rahvusrühmad peamiselt hakkasid Eestisse, või nende esindajad hakkasid peamiselt Eestisse tulema siis alates 2005. aastast. Me räägime tegelikult väiksest rändes selles suhtes, et sadades inimestes, et näiteks kui 2010 tuli Eestis 143 väikeste rahvusrühmade esindajad, siis aastal 2011 215, nii et noh, me mingitest suurtest tendentsidest siin rääkida loomulikult nende puhul ei saa. Ja millestest riikidest on siis väikeste rahvusrühmade esindajad pärit? Peamiselt tullakse Venemalt ikka. Ja loomulikult on lisandunud ka näiteks India, on Norra, samamoodi Türgi, kust samamoodi hommikuse ettekandega seotuna teame, et tulevad meile siis välistudengid. Ja väikeste rahvusrühmade puhul väga palju tegelikult nende lõimumist ühiskonda eraldi uuritud ei ole. Ja see on ka aru saada selles suhtes, et kontingent on väike, ta on raskesti tabatav, valikuuringutes üldjuhul neid kätte ei saa. Ja kui me võtame riiklikul tasandil otsuste tegemise protsessi, siis me ei pea nii täpselt rahvuseid eristama. Et üldiselt pannakse nad siis koos teiste pisemate rahvustega kategoorialla muu, kui me räägime näiteks eestlane, venelane muu. Aga rahvaloenduse andmestik on muidugi selles suhtes väga hea, et ta annab meile ikkagi hea pildi sellest, millised on meil need väiksed rahvusrühmad ja olguga, et nüüd igat rahvusrühma eraldi jällegi lõimumise uurimiseks käsitleda ei saa, siis ometigi on võimalik mingisuguste tunnuste alusel leida kas siis sarnaseid või erinevaid gruppe üksteisest. Ja see tegelikult mu eesmärk oligi, et vaadata, kas tekivad mingisuguste tunnustalusel sarnased või üksteisest väga palju erinevad gruppid. Ja kasutasin siis klasteranalüüsi, mille tulemusel tekis siis neli sellist rühma, millele ma andsin lihtsalt kirjeldavad nimetused, kohanejad, valgekraed, sinikraed ja vanemajäälised. Ja järgnevalt ma siis natukene iseloomustan neid täpsemalt. Et alustame valgekraede rühmast. Valgekraede rühm, nagu ka tegelikult gruppile omistatud nimi näitab,
sisaldab kõige rohkem selliseid isikuid, kellel on kõrge ametialane positsioon. Et siin on palju juhtivatel positsioondel töötavaid inimesi ja üldse see grupp on kõigist neljast tekkinud grupist kõige suurem ja kõige omanäolisem. Et näeme ka seda, et kõik siia grupeerunud väikerahvuste esindajad omavad kõrgharidust ja väga palju on siin mehi ja väga palju on tegelikult ka siin noori inimesi. Enamus inimesi on välispäritolu ja just nimelt esimese põlvkonna sisserändajad. Ja suur osa siis nendest saabus Eestisse pärast 2000. aastat. Ehk siis tegelikult on see selline kokkuvõttev või iseloomustav grupp neile inimestele, kes on siia tulnud nüüd viimase 10 aasta jooksul. Samamoodi heal positsioonidel töötavad või siis välistudengid. Ja nüüd on teine küsimus pigem see, et kuivõrd me peame mõõtma nende lõimumist ühiskonda, sellepärast, et suure tõenäosusega vähemalt välistudengid on siin ajutiselt. Samamoodi tegelikult rahvusvaheliste firmade juhid ei pruugi oma tulevikku ikkagi Eestiga püsivalt siduda. Et jah, mõningate näitajate poolest me näeme, et see grupp on tegelikult hästi vähemalt struktuurse integratsiooni mõttes lõimunud ühiskonda. Aga kas see on ka püsiv nähtus, on küsimus. Nüüd valgekraedele mõnevõrra nagu vastanduvad sinikraed. Ka üks suuremaid gruppe, mis tekkis analüüsi käigus. Ja nagu nimi näitab, siis siin on esindatud siis pigem madalamatel ametipositsioonidel töötavad isikud. Ja samamoodi eristub see grupp siis teistest selle poolest, et näiteks siin on kõige rohkem esindatud ehk üldkeskhariduse ja kutseharidusega inimesi. Ja võrreldes taas valgekraedega nähtub, et siin gruppis on ka üksjagu inimesi, kes on juba ise Eestis sündinud, ehk siis nad ei ole enam esimese põlvkonna sisse rännanud. Ja näeme siis näiteks seda, et see grupp ei ole ka väga homogeenne, pigem heterogeenne, et siia kuuluvad nii need, kes on saabunud enne 91. aastat ja siin on ka neid, kes on pärast 2000. aastat näiteks saabunud, kuid ilmselt ei ole neil niivõrd hästi nii-öelda läinud, et selles mõttes nad ei räägi niivõrd hästi eesti keelt, et nad saaks omale võib-olla paremaid ametipositsioone ja selles osas nende haridustase on samuti madalam kodakondsuse järgi. On siin tegelikult ka Eesti kodakondsusega inimesi, et ühes nagu väga selline heterogeenne grupp. Nüüd kohanejad. See oli üks ja kõige väiksem grupp, mis tekkis. Ja kohanejad on nime saanud tegelikult selle järgi, et kui vaadata nüüd neid struktuurse integratsiooni mõõdikuid, kodakondsus, haridustase ja ametiala, siis tegelikult on neil nii-öelda nad hästi täidetud. Näeme, et kõik siia gruppi kuulujad on Eesti kodakondsusega. Näeme, et väga suurel osal on ka kõrgharidus. Ja ametipositsioonide puhul on siin esindatud erinevaid ameteid, aga ka teiste hulgas on palju arste. On üldhariduskoolide vanemastme õpetajaid. Ja kohanejad on siis sellised inimesed, kes on Eestis elanud tegelikult juba pikemat aega. Näeme, et 80% on saabunud juba enne 91. aastat ja on palju ka põliseid eestimaalasi. Ja nendest räägib siis eesti keelt väga suur osa. Ma liigun siit kohe edasi järgmise gruppi juurde, siis on hea võrrelda. Ja viimane grupp, millest ma siis räägin, on vanemajaalised. Vanemajaalised vastanduvad taaskord kohanejatele. Et tegelikult samamoodi need isikud enamasti, kes on Eestisse saabunud enne 91. aastat. Aga mis on siis erinevus kohanejatega? Näeme, et kõigepealt kodakondsuse mõttes see grupp hõlmab inimesi, kellel on siis kas hall pass või on Venemaa kodakondsus. Samamoodi on selle gruppi haridustase päris madal ja samamoodi ka päris kõrgem, aga selle kõrghariduse tingib siin pigem vanemaealised.
Ja mis on nüüd siis nende kahe gruppi põhiline vahe? Ongi see, et ühel grupil tundub just kui aastatega olevat kõik paremaks läinud. Nad on õppinud selgeks eesti keele, nad on taotlenud Eesti kodakondsuse ja tegelikult töötavad päris headel ametipositsioonidel. Siin grupis me seda tendentsi ei näe. Et see on nende põhiline erinevus. Ja kui me nüüd vaatame natukene rahvuste lõikes, just väikeste rahvuste lõikes, ma mõtlen neid erinevaid gruppe, siis siia joonisele loomulikult kõik 142 ära ei mahu. Ma võtsin esimesed väiksematest suurimad, ütleme siis nii. Ja mida me siis näeme tegelikult, milliste rahvuste esindajaid siis meil erinevatest lastrites on? Et kõige esimesena torkab siit silma need pikad kõrged sinised postid. Ja? Et näeme siis, et hindude, taanlaste, beduiinide ehk araablaste hulgas ja ka norralaste hulgas on meil siis arvukuselt tegelikult kõige rohkem just valgekraesid. Et need on siis need rahvused, kes on ka siia tulnud suuresti viimase 10-11 aasta jooksul. Kui vaadata sinikraesid, siis sinikraesid on arvukuselt kõige rohkem rumeenlastes seas, ossetide seas ja ka komide seas. Kohanejad nüüd oma, et sellist gruppi ei, või ta kuskil niimoodi esile ei tule, et need oleks kõige kõrgem ja neid oleks kõige rohkem, aga neid on ometigi küllaltki palju märgata samamoodi rumeenlaste seas ja ossetide seas. Mäletame, et kohanejad olid siis need, kellel on eesti keele näitajad kõrged ja kes on peamiselt Eesti kodakondsusega. Ja vanemajääliste grupp on väga arvukas näiteks taatlaste puhul ja isurite puhul, kus nad moodustavad siis suurema osa tegelikult kogu rahvusrühma esindajatest. Ja mida öelda siis kokkuvõtteks? Eesti rahvuskoosseis on tegelikult püsinud küllaltki muutumatu, vähemalt suuremate vähemusrahvuste osas. Meil on toimunud teatud mitmekesistumine, meil on tulnud juurde elama palju uusi rahvuseid ja seoses väikeste rahvusrühmadega ongi siis küsimus selles, et kuidas neid vaadata. Et antud analüüsis ma siis kasutasin sellist ühte võimaliku varianti, kuidas mõõta struktuurset integratsiooni nende puhul, kasutasin sellist grupeerimist ja selle tulemusel siis nägime, et tekis kaks gruppi, kes on võib-olla teistest paremini integreerunud, olid valgekraed ja kohanejad ja sinikraed ja vanemajäälised võib-olla siis teatud mõõdikute osas kehvemini integreerunud. Aitäh, saaks minu poolt kõik. Aitäh, kas on küsimusi? On mulle. Praegu nüüd siin eelmine kõneleja teatavasti juhtis mainis ka ära, et kus tehti ka ametliku statistikat, EMT tegi vähemalt, kirjutas üles ametliku andmed inimeste kohta, kus oli nende eelistutud keeleks ole äriasutusega suhtlemiseks ja seal ei olnud mitte nii nagu rahvusel piiramatu arv valikuid, seal oli kolm valikut, Eesti, Vene, Inglise. Kas te olete teinud ka seda statistikat nende väiksemate kolmandate rahvuste, eks ole peale eestlaste ja venlaste, väiksemate rahvuste kohta, mis on nende eelistatud suhtlemiskeel, kas siis Eesti, Vene või Inglise, et millise kogukonnaga need Eestis olevad väiksemad kolmandad rahvused eelistavad integreeruda rahvuse kaupa? Siri, kas sa tead vastust? Meie statistikametis konkreetselt ei ole sellist statistikat teinud, aga võib-olla on siit tõesti eelmisele kõnelejale hea mõte, et vaadata ka laiemalt natuke mitte ainult neid kolme gruppi. Rohkem praegu küsimusi ei ole, siis veel kord tänu Tanule ja